siab tias koj tau yam kaus liam. Kuv muab npau vav na. Neb yuav yam kaus liam los neb yam kaus ntxi? Yuav kaus ntxi los tau, kaus liam los tau. Muab npau vav ne chim siab kawg li os. Tsis txhob ntshai os koj niam, xav noj los txhua leej txhua tus yeej puav leej muaj na. Noj tais ko tas mob lawm los ua siab mob. Nqhis ces lawm, noj es nyias txaus nyias siab noj, es mob nyias mam li kho nyias na. Yog kawg, yog tias pab no nyob tag tid mas ntshe haj yam lom zem yom. A Hias, tus leeb yog tus no na. Tus no yog tus pog ceb ib loj. Npau vav na no tias. Lom zem os pab no na. Kuv twb tsis tso pom koj lub cev, kuv tso pom yav saud zoo nkauj. Pab no mas lom zem, tau ua ke. Es ice cream.